قال الإمام السيوطي رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصغير، قال النبي صلى الله عليه وسلم: "أذيبوا طعامكم بذكر الله والصلاة." أذيبوا, maèncèra, otabâ majhâlâna, dhibi'na kabbhi, طعامكم, dâ' kadhâ'ârna bâ'na kabbhi. Baik makan siang, makan malam, bân samacemma, بذكر الله, kalabân adzikkèr dâ' ajunan Allah, والصلاة, bân asolat. Èanjurraghi orèng ka'dinto jhâ' tèdung kecuali marèna dhâ'âr, jhâ' tèdung kecuali marè dzikkèr bân solat. ولا تناموا عليه, bân jhâ' tèdung bâ'na kabbhi, عليه, eng attasè طعامكم، فتقسو قلوبكم, maka sabâb ghâli, maka sabâb kodhu ghâli, قلوبكم, apa bânnya'-bânnya' atèna dhibi'na kabbhi. Al-Baihaqi fi Syu'abil Iman.